2016-мӗш ҫулта монополипе кӗрешекен служба ҫӗнӗлле ӗҫлет. Халӗ пӗрремӗш вырӑнта усламҫӑсене айӑпласси мар, вӑхӑтра асӑрхаттарса тӗрлӗрен йӑнӑшсем тӑвасран сыхласси. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртни административлӑ ӗҫсене шутне виҫӗ хут чакарнӑ. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленине кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра саккуна пӑсни пирки пӗлтерекен 350 ытла заявлени килсе панӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан кӑшт ытларах. Маларах йӗркене пӑсакансене санкцисемпе хӑратнӑ пулсан, халӗ служба пырса калани те ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ стандартпа йӗркеленнӗ ӗҫ пынӑ вӑхӑтра 40 ҫынна асӑрхаттарнӑ, вӗсенчен ҫурри йӑнӑшсене ҫийӗнчех тӳрлетнӗ. Пур вара организацисемпе уйрӑм ҫынсенчен миллион тенкӗ яхӑн штраф шыраса илнӗ.